Head erakonnakaaslased, ma alustan täna väga praktiliselt. Viimased poliitilised uudised, just poliitiliselt minu arvates. Rail Baltic. Lugupeetud Läti peaminister andis väga konkreetselt teada, et aastaks 2030 seda ei tule. Ja kui keegi väidab teistmoodi, siis valetab. Või siis ei julge öelda nii, nagu asjad päriselt on. Ei ole uus inimene poliitikas, aga värske peaminister on valinud enda jaoks väga konkreetse stiili. Võib-olla ka sellepärast, et juba 4 kuu pärast ka Lätis toimuvad parlamendivalimised. Ma tuletan meelde, et veel pool aastat tagasi seesama Andris Kulbers on käinud Eestis korruptsioonivastases komisjonis, siis tal oli teine roll, ta oli ka komisjoni esimees, aga komisjoni nimetus oli teine. Sisu on sarnane, aga nimetus oli teine. See oli spetsiaalselt Rail Baltica kontrollimiseks loodud komisjon Läti seimis, mida Keskerakonna fraktsioon püüdis algatada ka Riigikogus, aga seda ei tulnud, sest toetust koalitsiooni poolt selleks ei olnud. Ja juba pool aastat tagasi ta tuli sama jutuga, et reaalsus on see, et Läti mitte mingil juhul aastaks 2030 ei jõua. Ja loomulikult meie inimesed Riigikogus tulid sama küsimusega ka valitsuse juurde. Või siis otse kõnepuldist lugupeetud peaminister Kristen Michal pidi meile vastama. Aga mis on siis nagu meie plaan? Juhul, kui tõepoolest see tähtaeg ei ole reaalne. Mille peale meie lugupeetud peaminister vastas, et see retoorika, mis kõlab Rail Baltica projekti suhtes ja koosneb kriitikast ja küsimustest, on tegelikult väga sarnane või ongi Kremli propaganda. Ja inimesed, kes tulevad selliste uudistega või püüavad sellest rääkida, teenindavadki Kremli propagandat. Ehk siis tegelikult pool aastat tagasi meie peaminister andis mõista, et kolleeg Läti seimist ja praegune peaminister on Kremli propaganda kandja. Kui meie Riigikogu liikmed küsisid, aga mis on võimalik riskianalüüs ja alternatiivne plaan juhul, kui juhtubki nii, et meie partnerid ehk siis Läti, Leedu ja Poola ei ole aastaks 2030 valmis, mida meie siis teeme, siis vastus oli, mingit riskianalüüsi pole mõtet teha, sest sellist asja lihtsalt ei juhtu, sellepärast, et see ei ole võimalik. Praegu on tekkinud huvitav olukord. Ühest küljest vaatamata sellele, et Lätis on tulnud väga selge signaal, meie valitsuse liikmed, sealhulgas jällegi ka meie lugupeetud peaminister, jätkuvalt räägivad sellest, et meie jaoks 2030 on täitsa adekvaatne plaan ja me suudame selleks ajaks projekti realiseerida. Samal ajal juba räägitakse ka sellest, aga esialgu see projekt võikski olla kohaliku tähendusega. Ehk siis seesama Tallinn-Häädemeeste projekt. Rohkem
kui poole aasta jooksul me arvasime, et see on must huumor. Et suunata tähelepanu sellele probleemile, mis juba praegu on ja kasvab suuremaks. Ei, täna see ei ole must huumor. Täna see on päriselt võimalik plaan. Aga mida see plaan tegelikult tähendab? Esialgselt Rail Baltic pidi olema valmis 2025. Selle üldmaksumus pidi olema 3,7 miljardit. Täna, mingi analüüs, mida antud projekti puhul tähendab sõna analüüs, ma ei tea, aga mingi analüüs näitab, et see saab olema valmis aastal 2035 ja selleks saab ja maksmuseks saab olema 15,3 miljardit. See hind kasvas selle aja jooksul 4 korda, aga paralleelselt see projekt oli kärbitud. Ja see oli kärbitud eelkõige kohaliku taristu arvel. Vähendati viaduktide arvu 10 võrra ja tegelikult oli kärbitud ka peatuste taristu investeeringud. Kas te teate, et Häädemeeste peatus tegelikult asub 15 kilomeetrit Häädemeestest? Ja riik ei kavatse investeerida selleks, et kohaliku infrastruktuuri korda viia. Nad ütlevad, et see on omavalitsuste mure. Ehk siis see peatus saab olema kuskil põllul veel metsas. Et lühidalt öeldes, et sellist projekti nagu Tallinn-Häädemeeste tegelikult ei ole. On olemas projekt Tallinn-Seenele suuremas plaanis. Aga ka see plaan ei ole tänase päevani kinnitatud, läbimõeldud või analüüsitud. Sest ühest küljest katsetati või katsetatakse retoorikat, aga me saame ju nii kaua, kui Läti saab enda projekti valmis, me saame nii kaua ikkagi kasutada enda osa kohaliku marsruudina. Seda juba katsetatakse, aga teisest küljest meile jätkuvalt räägitakse sellest, et selle projektiga on kõik korras. Ja siis tekib küsimus, et kus meie valitsus elab? Mis on see reaalsus? Ja mis on see reaalsus, mida nad pakuvad meile? Miks ma alustasin Rail Baltic projektist? Sest mulle tundub, et see projekt on Reformierakonna valitsuse valitsemise stiili sümbol. Ebakompetentsus, küünilisus ja vastutustundetus. Ebakompetentsus sellepärast, et tegelikult me peame tunnistama, et vaatamata sellele, et aastate jooksul meile räägiti, et see on prioriteetne projekt. See on sajandi ehitus. Valitsus kunagi pole süvenenud, mis on selle projekti sisu, eelarve seis ja päris perspektiiv. Käesoleva aasta eelarve menetluse käigus Riigikogus päris mitu korda püüdi aru saada, kui palju on seda raha eelarves projekti realiseerimiseks ette nähtud. Peaaegu 10 erinevat summat on kõlanud selle aja jooksul. Et valitsus ei suutnud isegi enda eelarvest leida kõik need summad, mis on mõeldud projekti realiseerimiseks. Kui me küsisime, et iga suur projekt vajab riskianalüüsi, siis vastus oli, et ei ole vaja, sellepärast, et ei ole vaja. Kui me püüdsime kritiseerida,
siis vastuseks oli, see on Kremli propaganda. Ja kui praegu on ilmselge, et see projekt toob meile kahjumi, peaminister ütleb, aga milles on probleem? Lisame veel 200 miljonit ja asi läheb kiiremini. 200 miljonit. Ja tegelikult see käekiri on nähtav ka paljude teiste projektide ja otsuste puhul. Mina näen otse paralleeli automaksuga. Samamoodi. Ebakompetentne, küüniline ja vastutustundetu otsus. Ma tuletan meelde, et kuidas see automaks algas. Samamoodi, selle sama hämamisega. Meile räägiti sellest, et see on eelkõige keskkonnasõbralik maks. Et selle eesmärk on tegelikult looduse kaitse. Väga kiiresti me saime aru, et selle eesmärk on raha korjamine, aga ka sellega valitsus ei saanud hakkama. Ja siis, kui me hakkasime esitama küsimusi, siis meile küüniliselt vastati, et teid huvitab, kuidas Eesti inimesed saavad hakkama, aga see ei ole prioriteet. See, kuidas Eesti inimesed saavad hakkama, see on kolmandajärguline küsimus. Mulle tundub, et see stiil, see retoorika on absoluutselt sama, mida me näeme ka Rail Balticu projekti realiseerimise käigus. See on see stiil, mida kehtestab Reformierakonna valitsused viimased 4 aastat. Ma väga loodan, et juba 10 kuu pärast tuleb valitsus, mis nii nagu ka meie Läti kolleegid praegu suudab ausalt öelda, mis on selle projekti seis ja päris perspektiiv. Miljonite külvamine olukorras, kui meie inimesed teevad raskeid valikuid toidupoodis. See ei ole lihtsalt küüniline poliitika. See tegelikult on poliitika, mis viib meid katastroofi suunas. Meie finantsseisust räägivad juba täna mitte ainult poliitikud, vaid finantseksperdid. Kui me läheme edasi sama kursiga, siis me ootab finantskatastroof. Ja selles olukorras meie peaminister ütleb, kus te näete probleemi? No kui on vaja teha kiiremini, siis paneme veel 200 miljonit juurde. Saame kiiremini valmis, aga mida me pärast sellega teeme? Esialgsete analüüside alusel selle raudtee ülalpidamine läheb maksma 20 miljonit aastas. Algusest peale oli teada, et ei ole võimalik selle projekti puhul saada investeeringuid tagasi. Ka siis, kui selle projekti maksumus oli 3,7 miljardit, mitte 15 miljardit. Aga meile räägiti, et on tehtud sotsiaalmajanduslik analüüs, mis kaudselt toob majanduse vajalikku ressurssi ja see ressurss katab ka investeeringuid ja ülalpidamise kulud. Aga ma tuletan meelde, et see analüüs oli tehtud samade inimeste poolt, kes on meile lubanud, et see projekt saab olema valmis eelmisel aastal. Summaga 3,7 miljardit. Ja tänane peaminister, Läti peaminister, väga ausalt ütles välja, et tegelikult see sotsiaalmajanduslik analüüs oli algusest peale liiga optimistlik selleks, et näidata Exceli tabelis, et võimalikud investeeringud
ja ülalpidamiskulud on kaetud selle võimaliku sotsiaalmajandusliku efektiga. See oli algusest peale optimistlik, veel siis, kui maksumus oli 4 korda väiksem. Ma olen kindel, et meie kolleegid Pärnumaalt ütlevad, aga on väga palju ettevõtjaid, kes ütlevad, aga tänu selle projektile me püsime elus. Kui see projekt ei oleks, siis ei oleks üldse midagi teha. Ja see vastab tõele. Sektorile see on väga oluline projekt. Aga kas valikuks ei ole teha päris vajalikke asju ja investeerida sama palju samas sektoris, kaasata ettevõtlust ja mitte teha neid asju, mis ei oma perspektiivi. Või siis vähemalt teha ausa analüüsi, kui palju see läheb maksma ja mida see tegelikult tähendab. Viimasel ajal väga palju räägitakse riigi finantsseisust. Ma tuletan meelde, et 3 aastat tagasi, 3-4 aastat tagasi, kui oli tunda, et algab finantskriis, siis me tegime ettepaneku, et majanduslanguse esimeses etapis tuleb investeerida. Avalik sektor peab käivitama majandust. Siis oli valik valitsuse poolt eelarve tasakaal. Kulutame vähem. Hoiame kokku. Hoiame tasakaalu. Täna, kui majandus on langenud, eelkõige nende otsuste abil, mida valitsus on vastu võtnud maksusüsteemis, me ei suuda hoida ka tasakaalu. Me võtame laenu mitte investeeringuteks, vaid tegevuskulude katteks. Ja see on peamine probleem, miks meie majandus praegu on languses. Võrreldes Leeduga, kus majanduskriisi alguses oli tehtud otsus rohkem investeerida, kasvatada avaliku sektori kulusid ja täna see annab hoopis vastupidist efekti võrreldes sellega, mis toimub meil. See raha oli ressursiks, majanduseks. Rääkimata sellest, et nad tegid lahti ukse finantssektorile. Ja selleks oli ka muudetud seadusandlus ja olid tehtud konkreetsed sammud, et vähendada bürokraatiat. Kriisi alguses Leedu sai käima panna uue sektori, mitte uue sektori, vaid anda sektorile uue hoogu ja see oli finantssektor. Meie kriisi alguse ajal vähendasime majandusaktiivsust. Kui pärast valimisi uus valitsus ei suuda teha kontseptuaalseid otsuseid, kontseptuaalselt teistmoodi võrreldes sellega, mida me praegu näeme, siis suuremas plaanis lähiaastadel majandusel perspektiivi ei ole. Kosmeetiliste parandustega ei ole võimalik midagi teha. See valitsus, mis tuleb, ei saa tegeleda ainult sellega, et üks maks on suurem ja teine maks on natuke väiksem. See peab olema kontseptuaalselt teine finantspoliitika. Valimistest rääkides, nagu te teate, järgmise 9 aasta jooksul, meid ootavad 9 kuu jooksul, meid ootavad Riigikogu valimised,
sügisel septembrikuus presidendivalimised ja juba järgmine nädal Eesti Olümpiakomitee presidendivalimised. Juhtus nii, et meie ühiskonnas vähemalt sümboolselt EOK presidendivalimised on seotud presidendivalimistega, Eesti Vabariigi presidendivalimistega. Aga kui rääkida asjast tõsiselt, siis juba septembrikuus Riigikogu või siis pärast valijameeste kogu peavad tegema valiku, kes on meie järgmine Eesti Vabariigi president. Meie Riigikogu fraktsioon andis sisse seaduseelnõu, mille sisu on presidendi otsevalimised. See oli Keskerakonna ideoloogia palju aastaid. Ja vähemalt 9 korda on ka Keskerakond vastava eelnõu andnud sisse. Mina arvan, et täna see vajadus on kõige akuutsem viimase 30 aasta jooksul. Täna Eesti inimesed vajavad presidendi, kes suudab ühendada. Ma arvan, et me peame tunnistama, et poliitikud, erakonnad ei saanud sellega hakkama. Kui rääkida laiemast pildist. Ma jätkuvalt usun, et ühiskonna konsolideerimine, solidaarsus on Keskerakonna ideoloogia alused. Ja me peame jätkama selle nimel. Ja minu jaoks, ma olen sellest korduvalt rääkinud ja kordan veel üks kord, ei ole see lihtsalt paatos. Minu jaoks on füüsika ja matemaatika. Sellise väikse ressursiga, inimressursiga, nagu meil on, me saame midagi saavutada ainult siis, kui me suudame ressurssi kontsentreerida, ehk siis inimesi ühendada. Ja täna poliitikud sellega ei saa hakkama. Ei saa hakkama, ei ole õige sõna. Nad meelega otsivad vastandumist. Aga ma arvan, et tänane president Alar Karis on teinud väga palju selleks, et pakkuda inimestele enda sõnumitega stabiilsust, näidata, et prioriteedis peavad olema mitte poliitilised valikud, vaid rahva huvid ja tulevik. Ja ma arvan, et me vajame sellist presidenti ka järgmiseks perioodiks. Ja kui täna on näha, et poliitikute jaoks presidendivalimised on järjekordne poliitiline mäng, et nende arvates see valik peab olema tehtud tagatubades, kitsas ringis, siis just täna presidendi otsevalimised on eriti akuutne teema. Aga nii kaua, kui seda ei tule, sest järgmised valimised on juba 3 kuu pärast, tuleb teha valiku. Ja mulle tundub, et see valik on olemas. Täna volikogu avalduse tekstis on üleskutse teistele erakondadele toetada Alar Karise esitamise presidendikandidaadiks. Me teame, et ta ei ole veel ise oma otsuse teinud. Aga ma arvan, et kui erakondade poolt tuleks selge signaal, see kindlasti toetaks tema otsuse. Rahvas on enda signaali andnud.
Viimased reitingud näitasid, et Alar Karisel on 70% rahva toetusest. Mina arvan, et see on väga kindel signaal. Keskerakond on enda positsiooni välja öelnud esimesena. Ja täna me saame seda veel üks kord toetada. Head erakonnakaaslased, meid küll ootavad valimised, erinevad valimised. Aga meid tegelikult ootab veel üks väga sümboolne juubel. 35 aastat taasiseseisvumisest. Ja täna me peame tunnistama, et meie ees on samad küsimused, mis olid aktuaalsed 35 aastat tagasi. Ja selle peamise küsimuse sisu on, mis saab edasi. Vahe seisneb selles, et siis 35 aastat tagasi meil oli usk ja piisavalt energiat selleks, et vaatamata raskustele arendada ja ehitada. Oli usk, et läheb paremaks. Üheksakümnendate alguses finantsseis oli selline, et isegi pensionide väljamaksmine oli probleemiks. Aga vaatamata sellele oli kindel arusaam, et edasi läheb ainult paremaks. Sest see on meie riik, meie vastutame, meie teeme ära. Mina väidan, et kui see sama usk ei tule tagasi, et ei tuleks ideed, mis meid ühendab, siis meil ei ole perspektiivi. Sellest tegelikult algab areng ja tagasitulek. Meil peab olema see kindlustunne, et edasi läheb paremaks. Aga täna loosungitega seda saavutada ei ole võimalik. Inimesed on loosungitest väsinud. Ja kui Keskerakonnal on võimuerakonna ambitsioon ja potentsiaal, siis me peame pakkuma inimestele päris lahendusi. Meil peab olema mitte ainult poliitiline potentsiaal, meil peab olema ka sisuline potentsiaal. Ja mina väidan, et täna see on üheks suuremaks probleemiks riigi juhtimises ja poliitikas laiemas plaanis. Sisulise kompetentsuse ja potentsiaali puudumine. Ja sellepärast tulevadki sellised projektid või siis sellisel viisil realiseerimine nagu Rail Baltic. Kui Keskerakond 9 kuu pärast tuleb võimule, siis meie eesmärk peab olema eelkõige sisuline potentsiaal. Sisulised lahendused. Aga ka sellised inimesed, kes suudavad seda teha vastutustundlikult. Me peame pakkuma päris alternatiivi, mitte uut poliittehnoloogiat, mitte uusi loosungeid, me peame pakkuma päris alternatiivi. Ainult siis sellest on kasu ja see on mõistlik. Ma väidan, et see koht, kuhu me jõudsime täna, poliitilises, sotsiaalses, emotsionaalses plaanis on murdepunkt. Riigikogu valimised määravad, kuidas edasi ja kuhu edasi. Ja kui toimuvad ainult kosmeetilised muutused ja see rong läheb samamoodi edasi, suuremas plaanis,
siis kõige halvem, mis võib juhtuda, et inimestel kaob usk. Head erakonnakaaslased. Me oleme opositsioonierakond riigis ja viimase 2 aasta jooksul meil olid päris raske arenguetapp. Aga me suutsime ennast kokku võtta ja pakkuda erakonnale uue hingamise. Nüüd samamoodi selle uue hingamise me peame pakkuma ka Eesti ühiskonnale. Varsti see aeg, millal me kritiseerime ja näitame, kus on probleemid, see aeg varsti lõpeb. Võib juhtuda, et me peame võtma vastutuse. Ja see on hoopis teine poliitiline elu. Me peame olema valmis selleks juba praegu. Kas selles kontekstis, mida me inimestele täna räägime? Me peame võib-olla 9 kuu pärast vastutama selle ees, mida me praegu räägime enne valimisi. See on väga oluline. See peaks olema Keskerakonna käekiri. Vastutame selle ees, mida räägime. Ja ma arvan, et me oleme suutelised seda teha. Elagu Keskerakond, elagu Eesti. Aitäh!